Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Appíng Mising réngam kumríksudung Rahul Mili Vlog YouTube channel sopé. So guys, ngokké video biku kumana ngo dek ni kangkubong siro Magh Bihu Uruka longé so nolum dhamakapé vlog video ngom léngkan pun try ye. Sé ngolukké Magh Bihu dok, mane ísíng meji pangkorokém gad ngontubong, odokké sé ísíng édung. Aru toro dugdum pohin kata gílai. Odokké yampo ngoluk asur suko sé place debona. Agot do so pada kai émpigél supak sé asé dung kato. Kabe rupé asé dung agot do sogí ngolu Magh Bihu mane ho ísíng pangge ko sogí ngolu rom dagai, odokké tombu dém olo pari dagai, émpigél ebar moyot tungku bolo. Odokké sé ísíng langkum tung, ísíng aru langkum panam dung, odokké sintu yumar epé dhamaka party, appíng dhamaka party, édé nolum léngkan pun try ye, nolu video skip mapé last dopé katíl dutoka. Guys, ngolu yumnai supak supak padungku, sir longé do motomang, odokké supak yumnai ngolu paldungku, padung epé. পইচা বজাৰটো কৰিব লাগিব আৰু। Tayo topo basang kela palek dung mane mapu to kumao. Kattan na buggu ai. Ngolukké Munna Bhai, bík YouTube channel la Munna Bhai émna dung. Description bo duye appíngé check out mobilangka. Bíkkésin mane YouTube channel dé 1K usora usori irubong appíngé bum sé simko yuma video so kané appíngé bík YouTube channel lo gíangél check out mobilangka. Odokké bík channel sin lomna 1K ko subscribe yuma ropa Mising appíngé support bilangka. Ayo bukum lang dé. Khobor bake. Are bík layang era kai. Pam lamang. Mane re ngelen til ge, satil ge. কিবা আগতীয়াকৈ বান্ধিব লাগে। না, হৈ গ'ল আৰু। লোকৰ মূলা মেৰি হৈ গ'ল আৰু। Odokké Mising réngam simko dhamaka party dém tu nolum léngkan pun ngo try ye, odokké simko ngolukké dhamaka party appíng kapolai. Supak sé meji pangam mara patil dung. Sé ísíngém dega dong pangam mara yumai kangku. Bulu amme cricket khelil dungku. Cricket khelil dolang kolai bulu amme time do pet pass do bila em. Ajo dori gam dungku. Ngolukké Magu randhonito daitto diya ase, logote ngolukké Dipankar sir bím. Isa aru asi lagi ako sir. Aru muluk danto. Imanot dibi. Mijor apu muluk danto. Belo negata ko ma. Odokké sé ngolukké apin donané mane morom pai bona, morom mang kintu souka dém pura bonai ase, souka, ngolukké igo bí. Odokké sé mama bulu pura émé amsundung. Kalen mai tu, kalen mai. Ayob dé mobile ké kintu vlog binai nanda dabak pun nama manung ké. Sé ngolukké igo pura boiler dém rubin ké kula amuk krum lapak ladung. Igo bí siro Bihu dokké kiba kana eta দিব লাগিছিলে কিন্তু দেই, extra pé. এইটো কোৱা নাই, দিব লাগিছিলে। দিব লাগিছিলে বাৰু। নতো আউটৰ পৰা আহিছে। চবৰে মানে সময় মানে দেই। সমস্যাত পৰিলাকতো, sékono biníman raijé ami, sékono dungníman raijé ami. Aru roba aru. Mising réngam, boundary pé séko layé mílo, sé ngolukké igo bím contact layé. Igo ké phone number description bo dung. Appíngé contact layé pé pura mane igo bí out bokké gílangkula pura out bosin hikisi bel gídakku mane randhoni bolo okkana cookman no ana igo okkane. Cookman ei. Cookman. Bí তাৰ পৰা certificate-o পাইছে ngolu igo bí. Aru সিফালে পুৰা DJ বাজি আছে, মানে camera pick up supak aru kediko mane aimang terak gom. Ajiri pé mane hémpé lang kabe do pé kapung lang kumang. Terak gom nolum léngkan bidung. Aimang comment mari oka notun bosor gam aru Magh Bihu buli appíng Mising réngam bí kai pém nai ngo video sém bonaisu. Jate neki séko hin aiman comment biyoka. Aru Mising ao kom lai appíng aya bilang kamna kumpalík dung. Odokké video dém skip mapé last dok katíl lutoka. Ngolukké igo pura supak amud dém sunbul dung katore. Finally supak boiler dém urbingel igo bomdung kubo kadung pere. Bolo bapu pai ko ajjoko, ajar ko amud dakposin pare. Édémpila, bapung kapé gídungku. Odokké sé ngolukké yigo bulu bilai rupul dung, bilai émna alugoti lotpé émla. Odokké Mising réngam supak lopé ngok YouTube channel ém nolu subscribe imar appíng Mising réngam subscribe ipé émna kumpalíkdung. Odokké simko vlog video sé appíng toke imola émna Mising réngam appíng lopé kumpalíkdung. Odokké ngolukké sé yigo bí sim ngom nito mobi émdak. Yigo mobi no oi mane, koro tu lugara mobi émna siro ei. অ, ঠিক আছে বাৰু। Odokké alugoti ayopé rubin potok dei. Odokké ngolukké sé bini bím দায়িত্বটো দিয়া হৈছে apin moi monam dém. Appíng Mising réngam bím contact laipé bí apiné mojodak. Odokké bíkké YouTube channel ektang kuin dung. Bí YouTube channel aminé Munna Bhai émna dung. Description ba link duye. Odokké apiné monapé bím contact laipé. Pura bím দায়িত্ব ভাৰটো দিয়া আছে। Odokké supak boiler dém urpulet gé kula ém hok so bapul dungku, ajar ko amud duposin pare, sé ngolukké yigo pura babam nadung. Sé ngolukké meji. Supak ngolukké yigo bí sé boiler dém takpam laim aki dém karpodung. Yigo ayopé দায়িত্ব bita bita bonai bito pabo dei. Nokko to oi bonai nam pura mane alag daksa sukan do bonai dam dak. এইবাৰ first time yigo kom dokal kapo কেনেকুৱা নো? Yigo moja bonai to. Sé kato. Kam moja pé dhamaka pé lapak doji. এই বস্তুটো অকণমান বাকলিটো। Sé ngolukké markendi. অ, লাগি আছো ইয়াতে। লাগিব লাগে। Appíngé mili juli, ei, ai bura bura mang émna masula ém simko yumaso moja pé dhamaka party কৰিব লাগে। Mising réngam simko vlog video so mane ajjoko Assamese pé gíterung, ajjoko Mising pé gíterung, aiman comment mariyoka. Odokké sé ngolukké yigo pura চাফ চিকুণ কৰি আছে। Odokké lapak dung pa. Odokké sé apo sém. Yigo sé bí okai local ane boiler ane? Boiler ei, boiler. Local aru élé babun narung. Odokké sé boiler dém yigo bí mopul dung pura. Kangkana nokpé. Yigo. তো নিজে চাকিবি দেই। Sé ngolukké markendi, odokké sé ngolukké yigo bí pura, yigo bí apong émsin aipé kajora émdak. Apong émsin kadbi émdak. Kangkana nokpé appíngé dhamaka party ko mopolai. যাবি। জেগাই জেগাই যায়। কিনবা যে। মোৰ জেগা কিন, জেগা কিমান পাতলা, পাতলা egan na are, are moto. Ajo longgamon gito moi turi todo moi se moi. Tani nokke. Moi turi doi ne tani e. Mane hem bana so tuma doma na baru nolu lotgen edém ajorai mun sokke bostu ede pa. Nolu apo to emna mobi thaka. Ngolukké yigo pura ajin sa tang mugela dungku. Yigo kangkana ropé, dopo duana ropé, bonai bina o bina rok adin dém juko rok tak bito. Ngolum pana botta botta ane kak magbo বহুত আহিছে, হয় ন? Yigo ajjoko kai pura chupa yang era kai. Sé ngolukké yigo bí alap dém bangge doluk doluk la ém pura adin dém tagla dung. Élé bini bím লিভাৰটো দিছে, bí পুৰি খাব বুলি কৈছে। Yigo no liver, okai alap dém doraga doraga side chupo tabun alap dém. Bole i pori dum kuma alang mitu do, ere mitu dém tapana ko rui dokko. Ngoluk aluguti pura কাটি মেলি লৈ আহিছেগৈ, ngoluk yiko bí. Odokké sé ngoluk uncle. No bin kapin ma apong ko tuni rumana. Semi asol korai ne kangka to. No jodi lagi lagi olop aru joton kore apon. Oi. Sé aluguti lotge kula ém sé létung. Sé ngoluk yiko bí lotta aluguti dém. Aluguti lola métung. Odokké sé madin so. Sé ngoluk dara pura samus, o samus ma, sorry, kotuar urbinla dung. Sé ami sém koyo randoni sém bida émpige kula sé okum samla dang, ha? Sé apiné. Bulu ongkoi apot. Mising réngam supak ngolukké prostuti solainam kémpé nolum léngkan bitin dung. Odokké suggam donam dém sin nolum léngkan yéngo. Nolu video dém skip mapé last katil lutok, odokké supak lopé channel ém sékoin video dém subscribe mayamílo please channel ém subscribe bilangka, odokké kukai lumur lukati dung nolu comment box lo jonai bilangka. Bina tani lo dém bikuma angka.